Miss Laisuan ni? Yes. Miss Laisuan, good evening. Yeah. Gay the, tau na khat na, na khou than ni na. Kai, lung lai khou sa ngang khou, Ravguangc rui na, nang khou tiiloumei tuang puat puni talent puni nang khou tiiloumei Ravguangc rui tiilou e tw nang mi, nang kakhanhmei hei. Tabui khou nang ning bo, tabui gay liang nang laalou bo, nang salou. Ravguangc tuang kaipat hei, nang pum khou, nang tuang life khou tiiloumei hei. Mei rui akhang gay sui e, twmei tei salou re. Ravguangc tuang kaipat ni, aniu khou damclou ding the. Mei damcloumei pang khou hei, nang tuang pumc khou ni, nang lun gaymei khou ni, lu suaimei khou, lat samna khou, tiiloumei tuang kaipat hei, nang tabui gay liang nang laalou bo, nang khang heina liangmei tau nang khou nai khang e. Nang tuang life khou nang neihlamei khat nai khang e, tabui cho tabui. Nang tuang talent puni. Anything. Contestant number 4, Khamchuiliu Phaomei. Sir, Tingkhou. Miss Khamchuiliu, nang khou ai mpeyna samphet na khat than ni he. Mei tu thu, tabui cho tabui tang khou. Nang panty khou, tabui ruina value sw liang bo. Lu suaimei khou, lat samei khou, tan tanmei khou, tabui, family life khou puni tha, nang ruina atuang panty khou mei rui value sw liang e, mei rui gay liang e twmei tei salou o tw. Apanty khou value sw liangmei ho, tan tanmei the. Thank you. Thank you. Contestant number 5, Benita Phaomei. Sir, Gaini. Hello, Benita. Good evening. Good evening, sir. You look so gorgeous and beautiful tonight. Here, a simple question for you. Ai Ruangmei le thalou puni. Nang panty khou thow tei cho nang tuang role model and why? Let me repeat again. Nang panty khou thow tei cho nang tuang role model khatni why? Tabui zaeng cho, tabui khang cho? The role model of my life is my mother, because she taught me how to pray, how to respect the leaders and elders, and he taught me how to and so on. Thank you. Contestant number 6, Kaidoliu Phaomei. Answer gay ni thuy. Hello, Miss Gaidaliu. Sir. You are looking so beautiful, and everyone around you here looking at you and smiling at you. And now I would like to ask you one simple question. Ravguangc rui nang pum khou pum zuanzu gayna damc thuina damclou the. Mei damcloumei pang khou tei, tabui tei cho nang khang gay liangmei, tabui zaeng ruina damclou bammei tuang, nang tuang body part khou tei gay liangmei, kahaw liangmei, tabui tei cho, kumna tabui zaeng rui cho. Buaymei sir. Let me repeat. Nang pum khou, nang sam gayna damclou e, nang mik gayna damclou e, nang bang gayna damclou e, nang baanv gayna damclou e, nang baanv zung, nang phey tin gayna damclou e. Meic nunc tei, meic nunc pang khou tei, tabui tei cho nang khang gay liangmei twna nang lung khou lamei, tabui zaeng khou mei ti gay e tw sa tuang cho, twmei tiilou o. Okay. One chance, second chance. Kandih khou nang kahaw liangmei puat tabui tei cho? The star. Tabui zaeng khou ruina, why you like star? It twinkles in the night and make me feel happy. And when I see it, I just relax myself. And whenever I feel sad, I just used to look at the sky and smell it. Because of that, I just like it, the stars. Good, good. Thank you.